Chari arjo sottor moddhe sorboprothom olode dukkho sotto. Bile dukkho, hi dukkho? Bhogoban Buddho hotte jatipi dukkho, jorapi dukkho, byadhipi dukkho, moronampi dukkho. Jonmo ole duk, buro ole duk, osuk ole duk, muri gele duk. Tui ei hodagan tui mone rotte mui hobor pang, noi si, hobor no pai. Tui bana bicches jacchi. Jonmo ole dukke sen tui bana bicches jacchi. Buddho hoye ba boiyot peyoi, tui sen bana bana bicches gorocchi, jonmo ole dukke sen bana bicches gorocchi. Tui nije honodin upolobdhi no goroj. Buro ole dukke sen tui bana bicches gocchocchi, nije honodin upolobdhi no goroj. Osuk ole dukke sen tui bana bana hide bicches gocchocchi. Jokke nahi tui osuk oye sokke tui nije upolobdhi gocchos, hintu puri hile ecche. Tor ontoran eto sugor proti eto lub, tor ontoran sugor proti eto asokto de, sug ekkena guri peyo je matro puri hile ecche. Bana mane bede. Bana tui bicches gocchocchi asole. Bhogoban Buddho te je jatipi dukkho, jorapi dukkho, byadhipi dukkho, moronampi dukkho hoda batta hoye, orthat jonmo dukkho, jora dukkho, byadhi dukkho, mrittu dukkho je hodani hoye, tui ei hodani tui hobor pacche hotte hobor no pai. Tui olode sen bana accept gocchocchi tui bana na. Tui bana agreement gorotte so. Realize no goroj, experience no goroj. Jokke tui meditation guribi, jokke tui bhabana guribi, sei bhabanar moddhe tor sei jinissani ekkan ekkan, ekkan ekkan guri upolobdhi oi jebogoi. Senotte je manuccho bhabana gore, sei bhabana gotte somoy sei manuccho te sei bhabana dukkho, dukkho sotto jinissan te upolobdhi gore. Dukkho sotto jinissan upolobdhi gore ebong heyeganor proti tar je, ei je heyegan tar je khono bongur, onitto, ei jinissan te upolobdhi gore. Hi? Heyegan jebhabe onitto, seibhabe ei songsaran, songsaranot jodokkani dega jai, iyeni bekkani onitto. Mui je hongor mo ghor, mo ghor, mo gari, mor tenga, mor hide habor sugor, mor sompotti, mor mok, mor po, mor, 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 mor je hongor, ei mor, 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 mor hongotte ei jinissani bekkani onitto, onitto to onitto. Aro te asole mor, mui. Ei muibo honna te asole togene toge sung no pai. Sei bhabana guriyebo, bhabana gotto te sokke te tar gyanan, bhabanar gyanan batte, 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 batte te honna iyen togene sung no pai. Haron songsaranot te degede bana bana nam aro rup. Nam aro rup. Rup ei je heyegan. Ibe olode rup. Nam bile hide bedona, songga, songskar, bigyan. Ei jinissani degede matro. Te iyeniyo onitto. Utponno oi, biloy oi. Utponno oi, biloy oi. Jeibabe, iyeni jebabe utponno oi, biloy oi, ekei rup bhabe manuchchuneyo songsarot jonmo lon, muri jan, jonmo lon, muri jan. Bekkani onitto. Ei jinissan te sokkene upolobdhi gore, tar sokkene gyan oi. Je manuchchor se jinissani gyan oi, sei manuchchor sokkene tar luppon tar ekkena guri homi jai. Haron te bujede, ei je mui je mor goranor proti eto asokti gorongor, ei goran onitto, ei goran mor noi. Haron mui sthayi noi di. Mui jokke muri jem, muri janar sathe sathe ei ghor bari idu thei jabogoi, ekkano mo loge loge jadon noi. Obossoi oi. Ami amar life-anore, goda life-an ami dhongso guri di. Goda life-an ami dhongso guri di olode bana sinir pisone dumur dumur, dumur dumur, dumur guri gotte. Bana hide mui, mor. Ei mui hotte, ei muibo loi, muibotte, mui je mone guri, ibere Bhogoban Buddho hi hoide? Sotkai dristi ba mittha dristi. Mui. Ei je mui hongotte, ei muibottun olode jabotiyo goda jala jontronagani songsarot. Mui hongor, ei muibo harone luppon utponno oye. Ei mui hongor, ei muibo harone trishnagan ecche. Ei mui hongor, ei muibottei obidyagan ecche. Ei mui hongor, ei muibottei mui manjoloi mor man sonman, ei jinissani mor ecche. Man sonman to mor ohonkar jinissani ecche. Ei mui mor hongotte. Hintu asole ei muibo honna? Hi nangan mui na heyegan mui? Hi bedonabo mui? Hi jen nahi pire gore, suloi, aram pang, ibe mui? Na hi hoide? Na hi mane ei heyegan mui? Na mui mane hamakkai hoda batta babonge, iben mui? Na mui nanakkan, nana hi jen pai nanakkan ontorana sinde dhana udede, sinde sojja udede, iyen mui. Hubon mui. Mui bo togole hissu nei. Ei, senotte hongotte hi horbo? Bhogoban Buddhor dhormogan acharon guribar, chorcha guribar foundation olode bidarson bhabona. Tui judi bhabona judi goroj, sokkete tui dhormogan acharon guri paribe gudi. Jotokkon song tui bhabona no goroj, totokkon song tui joto dhormo hoda sun, joto boi mada, dhormogan tui dole gurinei honodin chorcha guri patte noi, acharonot ani patte noi. Hub duk pebe, hub hosto pebe. Judi acharon guribar sa, guribi, guri paribi. Hintu hub hostoi sadito oi jabogoi. Sil rokka gotte hub hosto pebe. Hittei? Haron sil bongo oide luppano darai, sil bongo oide ingsiano darai, sil bongo oide mohogano darai. Tor se lobh desh moho ontorot bhorpur age. Hajei iyeniye tore silun rokka guribatte no dibo dole gurinei. Te senotte Bhogoban Buddhor hoda olode hi hor bani? Jara nahi margo bhabona goron, kusol kormo gurigune sorgot jan, okusol kormo gurigune niroyot jan. Margo bhabona gurigune tara hide nirbapito on, nirban lab goron. To amar Bhogoban Buddho dhormogan olode khetrobo mul jinissan olode nirbanan. Nirbanan oi olode Bhogoban Buddho dhormoganor sar. Sagorot ekkan gurinei banana swad, tasty. Sen olode hide? Sagoro paniyanor dhormogan olode nunso. Songmottittun ha nunso, Pulosorottun ha nunso, jittun hede sat sagoranor ekkan guri ros nunso. Ekei rup bhabe Bhogoban Buddho dhormoganoro ekkan guri ros, sen oi olode mukti ros, bimukti ros. Buddho dhormoganor kammo, Buddhistunor kammo ba Buddho dhormo acharon sorgot jebatte no gore. Buddho dhormor acharon Brahmo logot jebatte no gore. Buddho dhormo acharon gora jaide olode nirban lab guribatte, dugottun uddor obatte, dukko mukti obatte. Mui senotte Aryagiri Vipassana Meditation Center-anore establish gorongotte olode muloto mui sei jinissanotte. Jodi poribesh jodi ekkan jodi no ole, bhabana guri para no jai. Bhabana jodi guri no parile tui dhormogan hingiri bujibi? Dhormogan jodi buji no parile dhormogan hingiri palebe? Dhormogan jodi no palele tui tahole dugottun hena uddor obe? O, to tar senotte dugottun uddor obattei dhormogan pala poribo. Dhormogan jodi palebatte tottun dhormogan bujo poribo. Dhormogan jodi bujibatte sele tottun senotte bhabana gora poribo.